Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Vata so purimaṃ borisaṃparinibbuttaṃ vata jātiyaṃ. Yattha tisaraṇo dvāvaggi mahāsattaṃ vivajjayi. Therassa sāriputtassa lokanāthena bhāsitaṃ kappaṭṭhāyiṃ mahātejaṃ parittaṃ bhaṇāma he. Atthi loke sīlaguṇo tissa soceyyanuttaraṃ. Tena tissena kāhāmi tissakiriyamuttamaṃ. Āvajjitvā dhammabalaṃ saritvā pubbake jine. Tissabalamuddhāya tissakiriyamakāsahaṃ. Santi pakkhā apattanā santi pādā avañcanā. Mātā pitā ca nikkhantā jātaveda paṭikkama. Saha sisse kate mayaṃ mahāpajjalito sikhī. Vijjesi soḷasa karīsāni udakaṃ patvā yathā sikhī. Tissena me samo natthi esā me tissapāramī. Vata suttaṃ niṭṭhitaṃ. Sādhu, sādhu, sādhu. Vatthasutta. Vatthasuttaṃ āroccathāya no rakkhatu. Vatthasutto ti ယောဂကင်းရှင်း ကျန်းမာခြင်းအကျိုးငှာ Vatthasutta ပရိတ်တော်ကို ရွတ်ဆိုနာယူရသည့် အကျွန်ုပ်တို့အား၊ ကျွန်ုပ်တို့မိသားစုအား၊ ကမ္ဘာသူကမ္ဘာသားအပေါင်းတို့အား နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Vatthasuttaṃ maṅgalaṭṭhāya no rakkhatu. Vatthasutta ပရိတ်တော်သည် ကောင်းခြင်းမင်္ဂလာ အဖြာဖြာတို့ကို ဖြစ်လာစေခြင်းအကျိုးငှာ Vatthasutta ပရိတ်တော်ကို ရွတ်ဆိုနာယူရသည့် အကျွန်ုပ်တို့အား၊ ကျွန်ုပ်တို့မိသားစုအား၊ ကမ္ဘာသူကမ္ဘာသားအပေါင်းတို့အား နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ကြပါစေသတည်း။ Vatthasuttaṃ antarāyavidosanaṭṭhāya no rakkhatu. Vatthasutta ပရိတ်တော်သည် ကိုယ်တွင်းကိုယ်ပ အန္တရာယ်ဟူသမျှတို့ကို မငြိတွယ်အောင် ပယ်ဖျောက်ခြင်းအကျိုးငှာ Vatthasutta ပရိတ်တော်ကို ရွတ်ဆိုနာယူရသည့် အကျွန်ုပ်တို့အား၊ အကျွန်ုပ်တို့မိသားစုအား၊ ကမ္ဘာသူကမ္ဘာသားအပေါင်းတို့အား နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Sādhu, sādhu, sādhu. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Morasū purimaṃ borisaṃparinibbuttaṃ morayoniyaṃ. Yena saṃvihitā rakkhaṃ mahāsattaṃ vanisarā. Cirassaṃ varamantāpi neva sakkhentu gaṇhituṃ. Brahmamantanti akkhātaṃ parittaṃ bhaṇāma he. Udetayaṃ cakkhumā ekarājā harissavaṇṇo paṭhavippabhāso. Taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ. Te ca guttā viharemu divasaṃ. Ye brāhmaṇā vedagu sabbadhamme, te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā, namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro carati esanā. Apetayaṃ cakkhumā ekarājā harissavaṇṇo paṭhavippabhāso. Taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ. Te ca guttā viharemu rattiṃ. Ye brāhmaṇā vedagu sabbadhamme, te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā, namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro vāsamakappayī. Morasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Sādhu, sādhu, sādhu. Morasutt ရွတ်ဖတ်ရခြင်းအကျိုးနှင့် ရွတ်သည့်အချိန်အခါ။ သူတစ်ပါးမကောင်းမကြံစည်နိုင်ဘူးတဲ့။ လုပ်ကြံသတ်ဖြတ်မှုကို မခံရအောင်လည်း အစွမ်းထက်သည်။ ဖမ်းဆီးချုပ်နှောင်ခံရချိန်နှင့် တစ်ပါးသူက မိမိ၏ရာထူးစည်းစိမ်မှ လျှော့ကျအောင်တဲ့ ကြံစည်ပြုမူလျှင်လည်း ရွတ်ဆိုနိုင်သည်။ ဒါကတော့ တစ်ပါးသူတွေ အတိုက်ခိုက်ဘေး၊ ပယောဂဘေး၊ အတိုက်ခိုက်တွေကနေ လွတ်မြောက်စေနိုင်တယ်။ အချုပ်နှောင်ပေါင်းတို့ကလည်း လွတ်မြောက်စေနိုင်တယ်။ ကိုယ်စားလည်း ရွတ်ဖတ်လို့ရပါတယ်။ ကိုယ်စားလည်း ရွတ်ဖတ်လို့ရပါတယ်။ အချုပ်နှောင်တွေနဲ့ ကျနေတဲ့သူတွေအတွက်လည်း ကိုယ်စားရွတ်ဖတ်ပြီးတော့ ပူဇော်လို့ရပါတယ်။ မောရသုတ်ပရိတ်တော်က တကယ်လည်း တန်ခိုးအာဏာစက် ကြီးမားပါတယ်။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Khandhasuttaṃ. Sabbādevatañātīnaṃ devamandagataṃ viya, yaṃ nāteti vītaṃ ghoraṃ tesañcāpi parittayaṃ. Āṇākkhettamhi sabbattha sabbadā sabbapāṇinaṃ, sabbadopi nivāreti parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Virūpakkhehi me mettaṃ mettaṃ erāpathehi me, chabyāputtehi me chabyāputtehi me mettaṃ mettaṃ kaṇhakutamakehi ca. Apādakehi me mettaṃ mettaṃ dvipādakehi me, catuppadehi me mettaṃ mettaṃ bahuppadehi me. Mā maṃ apādako henti, mā maṃ henti dvipādako, mā maṃ catuppado henti, mā maṃ henti bahuppado. Sabbe sattā sabbe pāṇā sabbe bhūtā ca kevalā, sabbe bhadrāni passantu mā kiñci pāpamāgamā. Appamāṇo buddho, appamāṇo dhammo, appamāṇo saṅgho, pamāṇavantāni siriṃsapāni, ahi vicchikā satapadī uṇṇānābhī sarabū mūsikā. Katā me rakkhā, katā me parittaṃ, paṭikkamantu bhūtāni. Sohaṃ namo bhagavato, namo sattannaṃ sammāsambuddhānaṃ. Khandhasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Sādhu, sādhu, sādhu.